Pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Bonaire i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiro. Bon bini den nos programa di deporte di tur dia di siman di djaluna pa djabierne. Caminda nos ta trece bo informacionnan deportivo tanto local tambe como internacional. Un saludo pa Boris. Bo ta ahí Boris? Bo sa batisa e e e e e studio aki caba. Awe ami ta prome bia mi ta den e studio aki. Tremendo un studio masha bunita mes. Nos yega yega y e dorna. Tremendo tremendo. Bos ta mira. Abo bara ketu. Aki nan nos no ta pretendé di ta number un, nos no ta pretendé di ta number dos, tampoko nos no ta pretendé di ta number tres, simplemente nos ta nos mes. Bo wak den, wak den e kamara, laga mi wak den e kamara. Ora bo mira ei, wak den e kamara, ta mi mes bo ta mira, wak. Nos ta nos mes. No ta asina, Boris? Shona, nos a ranka sali e siman aki, pero promé ke esei un saludo pa Feliciano, pa Erika Mercera, pa Rey Finis, ku si a boutisá e estudio ke kaba. For di djaluna. Tremendo hom. E siman aki nos ta den e siman kaminda nos ta parti premio pa nos deportistanan di aña di luna nan di aña 2025 di kada un dje lunanan nos ta wardando nan yega nan no a yega ainda mi ta kere nan ta na kaminda segun ku nan ta bai yega nos ta bai entrega nan nan premio tambe nan award manera nos ta bisa pa ka manera bo mesa e algu ku pa 25 aña. Nos a komprondé e Bos di Boneiru entregando premio na e Mi Mi Deporte 94.7 entregando premio na e deportistanan di luna di kada luna di aña 2025. Asina anto awe nos ta sigui entrega premio pasobra nos a primintí bosnan ku nos ta hasiele ta algu ku nos a bin ta kumpli kuné den momentunan laga nos bisa tòg den situashonnan ku a presentá ku a stroba un tiki ku nos no por hasiele manera tin kustumber di hasiele di un forma di gala kaminda nos ta hasiele na un sitio ku tur e famianan tur e deportistanan. Pero mirando e sirkunstansianan di e aña aki, nos a disidí di hasiel di e forma aki. Anto nèchi no, pasobra nos a habri e studio aki kaminda nos a introdusí nos deportistanan di luna tambe. Ke men di un miyon opening pa e studio aki no ta esun di esun Pa e ke men nos bisa mas miyon. Ya esaki, entrega premio na nos deportistanan. Pasobra e programa di deporte aki for di tempu di su e fundador di e programa di deporte aki, nos amigu Wòti, defuntu Wòti Emerenciana Huntu ku Erika nan a bin ta hasi e trabou aki tremendamente huntu ku henter e komishon tambe ku ta traha rondó di e parti aki. Henter e organisashon ku ta traha rondó di e komishon ku ta skohe deportistanan pasobra ta gewoon ta ta chupa dede bisa ah no Boris a sali deportista di e luna aki. Ta henter un proseso tin ta kana wak tur e deporte e deportistanan kon nan a perform den kada luna kon nan a progresa kon nan a duna nan resultadonan den kada luna anto nos ta evalua esei anto asina entrega nota wak kua di nan ta e deportista di e luna anto manera boso a sa Rey Finis a hasi e prome dos dianan. El a hasi e promé dos dia na kaminda ta tin luna di yanüari i luna di febrüari. E mester ta tin e luna di mart tambe, pero ta tin un kambio den luna di mart. E ta tin e luna di aprel, luna di mei i tambe luna di yüli. Ami ta ei awe, mi ta ei pa entregá esun di luna di yüli. Luna di sèptèmber, anto e kambio ku tabata ta tin di esun di ougùstùs i esun di mart, awe ke men rei a entregá esun di ougùstùs den e promé dia i awe mi ta entregá esun di mart tambe na e e deportista di e luna di mart tambe. Pero nos ta wardando riba nan, niun no a yega ainda. Ke a pasa? Kiko por a pasa, Boris? Nos, nos ta wardando riba nan, si nan ta skuchando, si tin famia ku ta skuchando, nos ta menshoná nan nòmber pa nos, pa nan sa. Nos deportista di luna di yüli ta e parti di atletismo, esaki ta e e damita ta ta di, nos wak e nòmber. Nos wak e nomber, nos no ta mira e nomber aki nan. Mi check di esun di luna di Duanisa Blanken, Duanisa Blanken ta di luna di juli, e ta di parti di atletismo. Nos tin Lu Lus Lui Tyson, Lui Tyson Rose, esaki ta di luna di, e mester ta e di luna di mart, anto nos tin di, e ta di parti beisbòl no, e deporte di beisbòl, anto di parti di deporte di bokseo nos tin, laga nos wak esun di luna di sèptèmber ta, nos wak e nòmbernan. Ta kua nan ta pasobra riba e papel aki nos ta mira tira un bista laga mi tira un bista pa mi no menshoná e parti ei nos tin ok nos tin e. Ricardi Minos Ricardi Minos. Esei ta di boxeo di luna di sèptèmber. Nos ta komprendé ku sa kabia e notisia aki ku Thurston Winklaar no por yega mas pa motibu di trabou. I Ricardo Munoz ta na Kòrsou pa bokseo djabièrnè awor. Termen di esun di luna di sèptèmber nos lo tin ku warda pa e dia ku e Ricardo ta ei nos ta wak ku nos por entreg'el su premio. Anto nos ta wardando riba esun di atletismo, esun di atletismo ku ta. Duainisa Blanken y tambe esun di baseball cu ta Luis Tyson, Luis Tyson Rose. Nos ta wardando riba nan cu nan por yega pa asina nos por entrega nan premionan. Nada ainda. Uh, nos aki nos por papia di deporte mes tambe. Nos mester tin tambe den nan di in de bond tambe, ki ratu nan tambe ta yega, nos ta kombersá un ratu ku nan tambe pa e parti di e parti di un aktividat tambe ku in de bond ta bai tin den e dianan binidero, nos ta bai haña den nan di in de bond pa nos kombersá kuné, asina. Pa tur hende ta al tanto di ey skol ta kuminsá manera mi a bisa abosnan skol ta kuminsá aktividatnan di deporte tambe ta kuminsá mesora es weganan eskolar weganan eskolarnan ku nan ta bai tin weganan tur e tipo di weganan ku nos a kustumá di parti di. Ku Indebon huntu ku e organisashonnan di deporte sigur ta hasi pa nos muchanan na Boneiru. Mientras tantu nos ta sigui warda wak ki ora nos ki ora nos nos invitadonan ta yega pa e parti di premio. Nos ta nos chèk ku Boris. Nos por e pa esun e award di september nos por ward'el numa pasobra e nos no ta bai tin nos hendenan di parti di e deporte di boxeo no. September, september ta kinan e ki bandanan. Ok, nos ta ward'el pa ora ku Ricardi Mino. Muñoz, Muñoz ta ei pa nos entreg'é e award. Esei si nos ta warda nan ki ora nan ta yega pa nos por entregá nan. Manera mi a bisa, laga nos wak aki bèk den weganan eskolar, sòftbòl hubenil i tambe sòftbòl hubenil femenino. Tambe preparando, nos tin hendenan di ki rato nos ta kòmbersá ku nan. E parti di weganan di weganan eskolar sigur sigur ku ta pone pa bintinuebe di ougùstùs i tambe pa e dia dies di sèptèmber. Esei ta e partinan di weganan eskolar tambe ku ta pendiente pa tuma lugá. Dies di sèptèmber, bintinuebe di ougùstùs i tambe dies di sèptèmber na e parke ku nan ta drecha Dudy Josefia Ballpark i nan nan ta programá homber nan ta drechando e parti ei masha bunita mes wak e vèlt di beisbòl na Dudy Josefia na Tera Kòrá konosí komo Amas nos ta taya nan nos a bai wak e Trabounan ku ta tuma lugá di klenku. Ke men di den siman ki nan ta programá pa kaba ke parti ei pa e weganan eskolar tambe bai den ku tuma lugá ayanan. Ayera tambe nos ta nos ta tin un rueda di prensa di parti di gobièrnu i Indebon huntu ku Fundashon Wega di Number di Boneiru na e Pali Tamarei manera nos konosé, pariba di Mal Macho manera nos konosé den boka di pueblo, kaminda ta bai tin henter e proyekto kaminda nan ta bai pone yerba, drecha tereno ku tur e partinan. Nos haña invitashon pa bai. Pero pa motibunan di kompromisonan o nos a tin otro kompromisonan, nos no a alkansá yega na e tereno, pero sí nos a vòlg riba otro medianan henter e e parti di informashon ku tantu diputado, hefe di Indebon i tambe e E di parti di wega di number Boneiru tur e splikashonnan ku nan a duna ku ta bai pasa n'e tereno. E ta un proyekto kaminda ku wega di number sigur un bon trabou, un bon part sigur di parti di wega di number Boneiru ku ta duna bèk na komunidat den e forma di drecha un stadion òf un vèlt di bala. Di e forma aki pa asina tin mas vèlt di bala ku por praktiká e deportenan gustá riba dje. Entre otro futbòl, nos a komprendé rugby tambe por train bai train riba dje ku tur e partinan aki. I tambe nan a papia over di di parti di diputado Indebon tambe ku Terrence. Efe Terrence de Jong a bisa mara tin mas of pa otro instancianan grandi di Boneiru tambe inverti den e parti di infrastructura di deporte pa nos bon pa e pueblo di Boneiru en totalidad pasobra ta di grandi di mucha te na grandi nos ta haci deporte. Ki deporte abo ta haci Boris? Sí, ah, bo ta asina gewoon como, con nos ta bisa? Bo ta gewoon divertí cu nan hobby. Sí, bon, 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 bon. Asina ei. Shona, nos invitadonan niun no a yega ainda. Nos no sa, nos nos a haña di esun di sèptèmber, nos a bisa ku nan no por yega mas, pero e dos otronan di luna di yüli i tambe luna di mart, nos no a tende nada. Mientras tantu nos ta en espera di e hendenan di Indebon tambe pa nos kòmbersá kuné. Si no ta asina ei nos lo tin ku, kon nos ta bisa? Lo tin ku wak den kurso di e Otro dianan si nan no alcansa con pa nos por entrega. Pero nos lo desea pa nan bin den programa si. Si? Nos ta yega, ya, e prome a yega aki. Ata, ta, ah, ok, nos por magina nos e parti di esaki ta luna di mart, no? Si, esaki ta di luna di mart. Nos invitado, esaki ta Luis Tyson. Tabata Louis Tyson? Si. Rose. Bon bini den nos programa di deporte. Bo conoce e programa aki? Bo sa scuchele? Si? Con ta bay? Bon. Bon. Bon, di parti di Bos di Boneiru nos a scoge abo como e deportista di luna di mart. Como mes ta sinti bo den e parti aki? Dushi. Dushi. Bo ta di e parti di beisbòl. Den kua di ekiponan di beisbòl bo ta hungando? Rincon Padres. Rincon Padres. Ki posishon bo ta hungando? Shortstop ku pitcher. Shortstop ku pitcher. Anto bo ta bati bon tambe? Si tio. Si? Anto kuantu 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 hit bo a bati aña pasá? Bo ta kòrda? Bo no ta kòrda? No. Bo mester skirbi nan notanan pa nan keda komo historia, no? Si? Bo, ki bo por konta nos muchanan, ban konta nos muchanan kon bo ta praktiká e deporte? Ki ora bo ta kuminsá, ki dia bo ta praktiká e deporte di beisbòl? M'a praktiká no tur dia, pero mas tantu riba djaluna, djarason i kan. Si? Anto ken ta bo san coach? Coach Rutzel. Rutzel ta bo san coach. Anto kon e trainingnan ta bai? Tin un Ki boso ta par. kuminsá hasi promé ora boso a yega training? Nos a kore stretch, tira bala, despues filia òf picha, despues nos a bai bati. Anto bo ta gusta ora ku tin kompetensia? Si. Si? Bo ta den selekshon? Si, tio. Si? E aña aki tambe bo bai den ku selekshon? Si, di Ujes dos, Di Little Ujes League. dos. Anto kon bo sa, kon a bai ku e Ujes dos? Bon, nos a pèrdè den semifinal pero nos a traha duru i. Si, nos a traha duru, nos a lucha duru. Ma mira, mira kon duru boso a traha pa yega leu. Asi, anto ki mensahe bo ta bai duna nos Bo tin pa nos hóbennan, e otro muchanan, bo ta motivá nan na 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 skol pa nan tambe hasi e deporte di beisbòl? Pa sigui traha duru i no give up riba bo soño. Kiko mas? Nada. No? Esei, esei so? Si. Pa nan traha duru i no give up riba bo soño. Si. Awor aki, ki ta bo plannan awor aki? Pa siña bon den skol i hasi mi best den beisbòl i skol. Lo bo deseá un dia di hunga den Grandes Liga? Si. Si? Den kua dje timnan di Grandes Liga? Atlanta Braves. Atlanta Brave. Dikon Atlanta Brave? I den mi favorito hungador tambe hunga. Kua e nan? Kon yam'é? Ronald Acuña Junior. Ken? Ronald Acuña Junior. Ah, ma no a pensa lo bai bisa kon yama esun di Kòrsou? Ozzie Albies. Ozzie Albies. E tambe ta un di mi favoritonan. Favoritonan. Ok. Bo tin, laga nos ban. Bo tin un mensahe pa e pueblo di Boneiru, pa bo amigunan? Bo ke manda un saludo pa mama, papa? Tin pa manda saludo p'e. Bo tin? Ni pa mama, ni pa papa. Bo tin ruman? Si? Manda un saludo p'e. Mi a manda saludo pa mi oma i ku mi tanta. Si? Si. E bo amigunan? Mi amigunan di skol. Si, bo amigunan di skol tambe. Ok, anto un mensahe chikitu asina aki pa nan. Sa. Bo tin un mensahe? Bo awor pa bisa si, sigui no laga bo soño, bisa nan sigui studia bo na skol. Si, sigui studia bo na skol i traha duru. Traha duru. Ok, bon, nos ta bai n'e parti kaminda nos ta bai entregá bo bo award, e ta e ta bo dilanti, pero nos ta hasi el dilanti di e e bòrchi, nèchi asina aki di Sport Award, i nan a awe ta mi mes, ta mi so ta ei awe, i mi ta bai entregá bo e award, nos ta pidi indulgensia serka nos oyentenan por ta tin un ratu di silensioso, Pa nos por hasi entrega. Pero esunnan ku ta sigui nos riba e plataformanan di televishon si por bai mira e parti kaminda nos lo entregá nos atleta deportista di luna di mart su sertifikado, tambe su award i tambe un regalito di parti di e sponsornan ku ta hasi esaki posibel, kual ta ok e sponsor ku a sponsor e parti di deportista di luna di di mart ta di luna di mart ta Malas Catering anto tambe nos tin Di parti di e otro. Laat nos pasa nos ta bai haci haci entrega di e premio no. E award. Nos pasa nos tin un medaya tambe. Lutaison, Luitaison, Lutaison, Lutaison Rose, ke nan bo ta haña bo award masha bunito mes no, a mama ta para kla pa saka potret den nos award. Mas ki meimei. Un tiki mas meimei, den nos un tiki mas meimei, i hasi esaki inolvidabel, tuma ku bo tenele den bo man bunita i ta bai bisti bo. Medaya tambe ku bo ta haña pa bo keda rekordá e momento aki. Anto plus bo ta haña un regalito di parti di Lidman tambe. Bo ta haña esaki i nos tin bo sertifikado pa bo keda kòrda kon bon e sigui traha duru tambe den e parti di deporte. Bo ta hasi otro deporte tambe? No? Beisbòl so bo ta konsentrá den dje? Ok. Ya. Asina. Bo? Ya. Ok, disfruta di bo award. Danki. Ok, nos ta bai sigui, nos tin e otro a yega? No, nan no a yega ainda. Nos tin, nos tin in de bon a yega? Uno a yega, ok. Nos por sigui mesora tambe. Ya nos no ta perde tempu ke parti di nos programa di deporte. Nos lo habri e parti, warda nos hendenan di Indebon tambe ku hasi nan entrada kaba. Oh. Si? No tin e. Bon, nos hendenan di Indebon a yega, laga nos Sí. Ok, laga nos Nos otro invitado a yega di premio? Sí. Ok, laga nos hasi parti di entrega di premio pa Tuanisa. Sí. Esaki ta di luna di juli. No? Sí, bo por sinta aki nan nos ta kombersá un ratu asina ku bo, ya e ora nos ta bai ke parti mesora tambe. Nos tin nos deportista di luna di juli 2025 ku ta e nomber Dualicia, Dualicia Blanco. E nombernan ta complica. Dikon nan ta no sa e nomber? Mi sa. Bo bo sa di Ta mitar mitar. Un pida di mi mama anto un pida di mi tata. Ok. La mi pone, la mi pone Blanken. Yes. Bon, ok. Mas facil pa mi menciona e nomber. Danki pa a bin den nos programa. Ta un placer di parti di nos di Bos di Boneiru den e programa di deporte pa tin bo hunto cu nos pa nos por entrega bo e premio di deportista di luna di juli di aña 2025 den e parti di atletismo. Cuanto tempo bo tin ta practica e deporte aki? Conta nos un tiki con bo a cuminsa. M'a kuminsá dor di skol, m'a bai interinsular, despues m'a haña e spòrt hopi leuk, anteor i m'a kon sigui. Awoki m'a kuminsá 2023, so por ta dos tres aña, dor si. Asina e? Anto riba kua di e disiplinanan di atletismo bo ta bo. Long distance. Mas tantu awoki kuater shen ku ocho shen. Kuater shen ku ocho shen. Yes. Anto bo ta gana e premionan tur ora. Ta Si. dje duru bo ta kore? Si? Bo sa mas o menos kuantu mucha mas ta partisipá den e kategorianan di atletismo ku bo ta partisipá den nan? E ocho shen meter ku bo a bisa. Ocho shen, kuater shen, no? Sí. Sí. Tin basta un par. Basta un par di mucha. Sí. Sí. Enton komo bai ku e kompetensianan di e aña aki? E aña aki, mi ke sa tene mi no hasi un kompetensia. No, dikon? Dikon? E trainingnan ta tuma lugá, ki ta e motibu? Ya, gewoon no tin. Kaba no tin competencia pero bo ta train si. Si. Si? Ki dia cu ki dia bo san ta train? Djaluna, djamars, djaweps cu djasabra. Djaluna, djamars, djaweps cu djasabra. Den den cua di e clubnan di atletismo bo ta pertenece? SV Athena. Athenes, oh great. Anto kiko e planesnan ta awor aki di dja awor aki pa dilanti? Skol a kuminsá antos ora skol kuminsá semper bai sa tin weganan eskolar, weganan interinsular. Bo a tende ku tin e programanan ku ta bai tin kaba? No. Bo no tende nada nada ku ta bai tin. Banda di di atletik bo ta hasi otro deporte tambe? No, esei ta mi promé anto E úniko. E úniko ku bo ta keda bai desaroyá. Sí. Esun ku bo ta bai sigui desaroyá bo mes mas tantu, mas profeshonal riba dje. Sí. Te na unda bo ke yega. Hopi leu. Mas leu ku mi por. Mas leu ku bo por yega? Sí. I kua ta e kompetensianan mas haltu ku lo bo ke reach? Bo tin gana di yega olimpiada un dia? Sí. Sí. Bo tin traha hopi duru. Sí. Ok. Duanisa, un bia mas nos ta felicita bo pa cu e premio di deportista di luna di juli 2025. Nos ta pidi bo pa bo sigui traha duru, sigui duna tur bo esfuersonan y sigui core pa bo mes y tambe pa Boneiru Gana premionan aya for na sigui studia bon na skol tambe. Anto ku un dia nos lo tende ku lo bo yega pa representa Boneiru, Reino te den weganan Olimpiko. Yes. Si? Danki. Bo tin un konseho pa bo amiganan, bo amiguitonan? Famia, e muchanan, kiko bo motivá nan? No. No, dikon ke motivá nan? Pa nan tambe hasi deporte. Bo bo ke pa nan kore gana bo. Ai, ai. No? No, nada. Nada porque bo, bo, bo so ke gana tur e premionan. No, asina tampoko. No, pero ok, nos ta desea bo tur klase di éksito den bo kareda di atletik i sigui logra tur e premionan ku bo ke logra i tambe bo parti di skol tambe ku Bo tin éxito kuné den futuro. Danki. Danki. Nos ta pasa over mesora pa entregá Duanisa su award i su sertifikado pasobra e tambe ta parti di su premio, su rekuerdo. E parti akinan nos ta kuminsá. Nos ta kuminsá na bisi bo medaya asina aki ku ta para akinan. Awe ta mi mes tin ku hasi tur e parti aki, Boris. Si? Nèchi si mi ke. Ya. Nos tin bo award tambe, òf nos tin bo premio. Esaki ta di Lidman, un regalito di Lidman. Nèchi. Ya. Oké. Enton nos ta bai e parti di e award. Bunita asina ki pa nos entregá awe. Awe. Perfecto. Ok. Anto nos ta entregá bo tambe bo certificado. Pone nechi nechi na muraya. Si. Sigui traha duru. Pabien. Danki. Asina nos ta entregá dos premionan ku nos ta tin awe pa nos. E parti aki nos ta sigui ku nos hendenan. Un rato mi ta kombersá ku nan. Si, si, si. Kalke ku nos ta pasa un rato asina den. Bo. Sí, sí, na televishon nan. No, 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 nos ta sigui. Sí, bo ta live. Saludo, felis, felis, felis atardi den nos programa di deporte di parti di hendenan di beisbòl i sòftbòl i tambe Indebon, Federashon di Beisbòl i. Bon bini den nos programa. E nomber por fabor? Bon tardi, bon tardi tambe na bo siguidónan i tambe na bo oyentenan. Mi nòmber ta Shineska Querindongo Cornelia. Anto mi ta aginana huntu ku Indebon den kuadro di e e open dag ku ta bai ta bai tin wikènt binidero di sòftbòl eskolar. Ok, nos a ripará mesora tambe no ku Nunu tambe ta ei di parti di Indebon. Ta promé bia ku Nunu ta bin den nos programa. Awor ki bo a mira nos a bin den un studio diferente awor aki, nèchi. Sí, ban konta nos ki ta bai pasa e dianan di awor ku skol a kuminsá mesora bo sa ranka sali ku e parti di weganan eskolar. Sí, sí. Bon tardi, felis mèrdia. Danki pa e invitashon. In de Bon huntu ku Softball Baseball Boneriano e e organisashon nos ta bai organisá dia bintinuebe di ougùstùs ku dies di sèptèmber nos ta bai organisá un dia habrí, open dag, pa e mucha muhénan entre diestres pa diesshete aña, open dag di sòftbòl. Dor ku añanan anterior ta nos tabata tin softball den weganan eskolar pero interinsular pero awor aki el a el a stop un par di aña anto awor aki nos ta rebibé e bai tuma lugar bek nos ta nos a amplia e deportenan den weganan interinsular eskolar nos ta hasi eskolar prome kaba nos a bai interinsular ku Kòrsou ku Aruba. Anto dia bintinuebe nos ke hasi un un dia habrí pa e muchanan bini nan inskribí. Nos ta bai tin entrenamentu, have fun, pa nos tin tin hopi hóben kaba entre e edat ei ku a den diferente di e Teamnan ku tin na Boneiru kaba. Anto awor aki nos por ta tin mas mucha loke loke partisipá, loke bin dun mei pa asina nos yega na un pasobra dor ku ta mart 2027 e tuma lugá na Boneiru. Anto eri nos ta host e anto nos mester tin dos ekipo. Dos ekipo. Si, anto nos a bai purba huntu ku. e sosten di federashon ku nos por yega na unu, dos, tres, tres ekipo asina ku nos por haña hasi un tornoi anto ora e e timnan ku gana kompetí nan a bai partisipá den e den e weganan eskolar interinsular. Bo mester ta bai skol. Bo mester ta bai SKB, Liceo, VMBO of mbo mes, si bo e edat, anto bo ta bon bini bin ku bo materialnan ku ta un futbol schoen, por ta bo tin un bate espesial ku bo bate kuné. Wante. Ablief? Wante. Sí, wante, bate. Nos lo zorg pa algun material. Nos lo bai tin awa, Gatorade, fruta pa e muchanan. Anto e lo ta bai ta dos dia, ke men dia bintinuebe ta e prome dia ku ta mainta na na Dudi Ballpark, antes Amas, di nuebe or pa diesun or. Anto dia dies di sèptèmber e lo ta di seis or di atardi pa ocho or. Di seis or ata. Si. Di parti di federashon di beisbòl, sòftbòl tambe, ke esaki ta nifiká pa boso? No, sumamente contento. Nos ta haña asina great. Mi tin cu bisa sorry, mi ta papia un tiki straño, mi a caba sali dentista. Pero nos como federacion naturalmente ta haña sumamente great cu e softball escolar ta bek. Pasobra cu Ta e ta engrandesé anto e ta biba e depo e parti ei bek. Nos komo federashon awor aki tin mas o ménos un tempora ya laga nos bisa dos aña konkreto hopi bezig pa trahando riba e sòftbòl hubenil femenino. Anto ku e inisiativa awor aki huntu ku Indebon pa ku e sòftbòl eskolar ta netamente krese e parti di lokual ku Ku nos ke logra pa ku e softball hubenil femenino. Pues pa nos ta ègt hopi great di por forma parti di nos banda. Nos ta bai yuda pa pa tin coachnan pa por yuda den e proseso pasobra eigenlijk e ta un proseso, e ta un proyekto pasobra e tin ku bai bira algu duradero. Dus tur aña di nobo nos ekiponan mester kompetí pa nos por yega na kampion. Den e kaso aki, manera Nuno a bisa otro aña, e weganan interinsular ta na Boneiru, ta nifiká ku Aruba ku Kòrsou ta bin Boneiru pa partisipá, anto dor ku nos ta host, nos e tim supkampion i kampion por partisipá. Pero despues djei, ora ku nos sigui 2028, 2029 bai ariba, ta e ekipo a kampion so Ta lo bia bai sea Aruba of Kòrsou pa bai partisipá. Pues ta importante pa nos keda mantené e sòftbòl eskolar pa tur aña di nobo e ora ei nan por bai afó i kompetí tambe riba e nivel internashonal. Ok, mi ta mi ta maginá mi ku awor ku skol a kuminsá via skolnan boso a lo ta manda invitá tur e muchanan pa nan bin Bin e workshop ku lo bai tin e dia. Sí, sí. Indebon a a bezig a manda e e flyer, invitashon, pasobra no ta nos a manda un kalender, anto nos a bai segun e sirkuensia di e temporada di kada deporte ku lo bai partisipá den weganan eskolar. Anto nos nos tin un kalender ku nos a manda skol pa invitá tur e E skolnan, anto nos ta bai aserká yòn manera tambe tin par di mucha hóben einan. Anto ku esaki ta un bon inisiativa ku e steun di federashon pa nos dal e stapnan, pasobra huntu nos por logra hopi kos. Anto tin mucha ku por ta. A den ekipo kaba nan ke bin den un ekipo ke men si bo mira bon awor ke nos a habiendo un kaminda ku e muchanan por yega anto despues por sigui pasobra despues di weganan eskolar interinsular e mucha bisa ya mi a partisipa den esaki anto asina coachnan tambe por mira e potensianan den e sierto muchanan ku ami mi por aserka e mucha aki pa e bin den mi ekipo anto asina huntu ku federashon nos por sigui focus Riba e selekshonnan, pasobra nos por haña invitashonnan tambe ku nos por bai mas afó ku e muchanan pa asina nan haña eksperensia i sigui. Es kos ta pasando ku e mucha e kabayeronan. Abri? Sí, sí. E gana di beisbòl. Sí, bon, laga mi agregá si ku laga nos bisa. E e úniko diferensha entre e e sòftbòl eskolar i e sòftbòl laga nos bisa ku nos ta den proseso pa pa laga nos bisa wèrf e hóbennan femenino hubenil den den sòftbòl ta ku e parti eskolar aki ta awor aki dus e aña binidero e ta bai ta slow pitch. Anto e ta bai ta bala moli. Ta nifiká ku hóbennan, por ehèmpel, ku ta nobo, no mester tin miedu paso ta bala moli e ta. Pero sí e ta yuda krese e landschap di sòftbòl bou di e hóbennan femenino, kaminda ku despues pa nan por schakel over pa fast pitch paso esei sí ta pa lokual nos komo federashon ta traha pa futuro. Pa motibu ku bo tin un atleta ku ta un fast pitch, ma hende ku e por haña un scholarship na Merka, e por Bai hunga su bala internacionalmente anto studia. Dus. Ok. Bon, nos, nos mester mira e ora ta bai. Ah, bosan tin algo mas ku bosan ke trese serka ah, parti di invitashon, mayornan ku ta en. Sí, nos ke gewoon a hasi un yamada riba e hobennan, e mayornan, trese nan na Duty Ballpark djasabra bintinuebe. Nos a wara tur mucha. Anto, Nuebe ora i meinta. Nuebe ora i meinta. Anto mi ke hasi un parti chikito asina aki. Den e skolnan nos lo bin tambe ku e wega baseball five, ta manera antes nos tabata un a slagbal na skol, pero awor ke ta baseball five ta un bala moli ku bo tin batia ku bo man, dor ku bo tin sinku dede, baseball five, anto anto e ta un deporte hopi gusta tambe, anto esei nos a introdusi den weganan eskolar. Pa e muchanan di lagere school, entre nuebe pa diesun aña, mucha hòmber. Anto esei tambe nos lo bai agregá riba dje, pasobra esei lo wòrdu organisá. Kada skol mester manda un tim, anto einan nos a bai hasi un tornoi, anto esun ku bira kampion, subkampion, tambe bai partisipá den weganan eskolar. Oke, awor dikon mucha hòmber? Bo ta bisa mucha hòmber, mucha muhé tambe por dal e bala ku fight. No, pasobra e ta e da, e nos ta focus riba, nos ta balansá e deportenan na Indebon, e organisashon Aruba, Kòrsou, Boneiru a balansá e e e deportenan, e disiplinanan tin manera esei ta bo mira e E parti di baseball five a bou e mucha homber pa yega na e baseball. Ok. Bo comprende? Anto e awor ki e mucha muhernan tambe nan tin nan tin volley tambe den weganan escolar, nan tin e e softball a bin acerca na weganan escolar, waterpolo, ke men di Tiki tiki weganan escolar a expandiendo. Great. Sí. Bon. Jammer cu nos sinti, pero nos por sigui conversa despues tambe mas Claro. amplio Sí, riba sí, henter e sí. desaroyonan. Bo, bo tin ultimo palabra cu bo por trece? Sí, bon, ya mi kier haci un invitacion na eigenlijk tur nos hobennan femenino Ku gusta òf ta hungando kaba òf ke siña e deporte di sòftbòl, bini na Dudi Josefia Ballpark djasabra ki nuebe ora i meinta nos tei, ta bai tin awa, algu di kome, Gatorade, dus kaminda nos por have fun. Mesora mi ke invitá e pueblo di Boneiru tambe pa e mesun na Dudi Josefia ei mesun djasabra tambe dies ora i meinta pa bin bin risibí nos kampionnan kaminda nos ta bai sali ku e parada ku e beisbòl e tim Di beisbòl di U dies ku a sali kampion na World Series. Ya, ok, anto di mes e otronan tambe ta join nan. Si. Esonan i ocho i nuebe. Ah, e U ochonan ku a sali kampion, si, eseinan tambe ta join nan na final, ora ku nos yega bèk, nan tambe ta join nos na final pa selebrá huntu ku e kampionnan, pasobra ya nan tambe a presta riba nivel mundial, anto nan a gana, dus e bira supkampion di e Ironman. Anto naturalmente nan tambe ta bon bini. Nan a haña invitacion tambe pa pa bin join e muchanan y celebra hunto cu nan. Ok, danki danki pa ta hunto cu nos. Nos ta keda pendiente pasobra mi tin gana hende di baseball pa nos sigui combersa. Baseball, softball riba di henter desaroyo pasobra den un aña y tempo, un aña, dos aña. Cuando boso tin cu. Awor que nos tin cuater aña. Cuater aña ta bay caba, entonces nos ta mirando e frutanan cu e federacion ta logrando den tur e categorianan, no? Si, e organisacionnan tambe y e coachnan cu ta duna nan tempo pa train. Dus, no, anytime nos a invitacion nos ta nos ta pasa. Ok, bo, danki. Danki pa e invitacion. Feliz atardi. Y exito cu e. Si, danki, hopi danki. Bo. Danki. Bon, asina nos a kombersá tambe kendenan di Indebon i tambe di e parti di Federashon di Beisbòl Sòftbòl di Boneiru. Bon trabou kaminda nan tin e workshop pa nos deportistanan, nos femeninanan hóben pa e parti di eskolar preparando pa mart. weganan eskolar ku ta na kaminda. Awe nos a purba hasi nos bèst pa e parti aki i mañan nos ta ei bèk ku mas partimentu di premio. Nos ta pidi tur e e deportistanan di luna ku mañan tin ku risibí nan premio pa nan ta trempan na studio for di diesdos or i asina nos por hasi e programa hopi atraktivo pa tur nos deportistanan tambe. Yega na tempo mañan pa nos por hasi un programa interesante. Mañan diputado ta hunto ku nos tambe pa sigui duna premio. Danki, ami ta Renny Winklaar. Danki na tur nos sponsornan ku ta hasi e programa di deporte posibel, Ray Firework, tambe Flamingo Heavy Equipment i tambe Omira. Nos ta djis Bisa bo ku awe u mira tin lazaña di karni, kabaron den sous di konofló, mochi, gristerchi, laman afó, tur ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, batata fresku asá, batata fresku alá, sea su so òf ku spinashi, berdura herebé òf salada bèrdè. Kome na u mira pa bo glanta un dia mas yòn. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Omiras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plèstik, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tungfong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tungfong Store. Bo mester di un perfume? Tungfong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tungfong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes! Nan tin na Tungfong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Ta hasi kalor, e e. E lunanan ougùstùs, sèptèmber i òktober por hasi èkstra kalor na Boneiru. GGD Bonaire, Salubridat Públiko di Entidat Públiko Boneiru, ta hasi un yamada na tur hende pa kuida nan mes i otro bon. Protehá bo mes kontra solo, bebe sufisiente awa regularmente i buska un lugá fresku ora ta nesesario. Evitá esfuerso físiko den solo kayente. Pone èkstra atenshon na hende grandi, mucha chikí, hendenan ku malesa króniko i hendenan ku ta traha den aire liber. Bo no ta sinti bo kurpa bon pa motibu di kalor? Buska un lugá fresku. Bebe awa i tuma kontakto ku bo dòkter di kas si e kehonan no mehorá. Huntu nos ta pèrkurá pa un Boneiru salú i seif. Spar Web ta duna algun tip. Kon bo por spar awa ora di baña? Sigui nos stepnan. Usa un timer di ducha. Hopi bia nos ta lubidá kon largu nos ta keda bou di ducha. Un timer di ducha ta hasi bo konsiente di esaki. No laga awa basha ora bo ta skuma bo kurpa i skeiru djente. Kumpra pa bo kranchinan renchi sintétiko ku ta baha velosidat di e awa ku ta pasa den kranchi. Kumpra un kabes di ducha ku ta pone bo usa ménos awa. Usa awa di bebe di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderabelmente i di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di awa di bebe riba nos isla. Web Bonaire. Let's do it together! Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda ta swipe. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Bonaire mi Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio aki semper ta bon. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá, hòspital, prizòn i santana. Na hòspital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai, pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union! Bon tardi televidentesnan, oyentesnan, awe djarason 26 di augustus. Kon ta? Bosnan t'ei? Manera bosnan mes sa, aki ta ku bosnan den bosnan programa Biba den Union ku Naidy Cicilia. Pa esnan ku tabatin òf tin un persona ku a bai laga nos, ku a fayesé, nos ke bisa hopi hopi forsa, kondolensia. Pa esnan ku ta malu, nos ke bisa pronto rekuperashon i pa esnan ku hasi aña, nos ke bisa pabien hopi aña mas di bida, amor, bendishon i salud. Kon ta pueblo? Manera bosnan ta mira awe mi ta sinta aki ku un meneer ku mi haña hopi interesante den tempu korto ku mi konosele. Ku a kaba di konosé, konosiendo laga nos bisa asina, pero mi sa sigur ku nos pueblo si konosé e manera aki dor di tur lokual ku mi a kombersá i mi a komprondé for di dje. Nos ke bisa kon a bai ku ayera, bo a wak bo mes den spil, bo a dal e promé stap, pa esnan ku no ta tei ayera den sintonia nos ta ke bisa ayera nos a para ei na e parti di kon ta ku bo mes. Ken abo mes ta? Kon bo ta trata bo mes? I nos ke bisa di bia, promé ku nos ban sigui ku nos invitado, nos ke bisa kòrda aseptá bo mes manera bo mes ta. I tambe mi ke kòrda bosnan, hey, nos ta yegando nos dia, nos dia di Boneiru seis di sèptèmber. Mi a haña e banderanan, esun ku mester por tuma kontakto ku Ryan Martha. Pero mi ta tin diferente sorto di orguyo. Tin orguyo positivo, tin orguyo di dor di situacionnan di bida, esaki a crece y por ta tin hende no ta mir'el mas. Pero e orguyo di e banderanan ey, manera cu mi ta tin sinti na e retondanan tur cu mi a mira, e feeling ey mi tin awoki cu mi tin na mi na mi auto, mi ta manera style di wow, nos ta ey, nos ta na bida danki na Señor y nos ta ey riba nos lugar y nos ta ban balora nos Isla mas i mas. Aya na Hulanda tambe lo bira mesun kos, seis di sèptèmber e aña aki tur dos banda, no mi ta ègt tur boneriano por disfrutá di e dia aki. Tur dia di nobo, pero speshal riba dia tambe ban selebrá huntu. David Molina, bon tardi. Bon tardi Naidy, danki pa bo. invitashon. Un felis atardi na bo i tur bo radio oyentesnan. A manera Banai di mes a splika wori na bo radio oyentesnan ku den un kombersashon, un aktividat ku nos ta bezig kuné, ku pueblo tin un tiki pasenshi nan lo bai tende. Mi ta akinan pa duna kontesta riba e preguntanan ku Naidi tin pa mi. David Molina, Promé kos, bon bini, bon bini akinan na Voz di Boneiru. Mi ke bisa bo ègt, mi tin palabra kon korto bo por a regel pa bo ta akinan, dus esei ta number uno. I number dos ta nos, nos hendenan, ke nos ta di bo programa, ta nos programa. Esei semper mi ta bisa, bo sa. Anto nos ta bai bèrdat n'e parti, nos ta bezig ku e aktividat, esei lo bin despues den futuro, dus esei ta un algu hopi great tambe pa ku Boneiru. Pero e parti mes mes ku mi tin gana di sa, kiko pa abo ta nifiká konekshon? Bon ya, pa mi konekshon ta ku bo tin kontakto ku bo hendenan den bario i tambe pafó di e bario. Anto esei Naidi mes por a mira den aktividatnan ku nos a bin ta organisá pa ku futbòl, otro aktividatnan ku tin konekshon ku futbòl for di e ekipo di SV La Fama. Awor aki for di òktober aña pasá Mi a join SV Estrellas tambe di Noord Saliña. Great. Dus ya, esei ami ta mir'é komo konekshon. Anto huntu ku ambos direktiva, pasobra dos direktiva diferente e ta. Un ta veterano, anto un ta ègt e parti honor ku ta kai bou e FFP. Anto huntu ku nan nos ta purba na trese Actividadnan cu tin conexion cu e bario, pero tambe e isla Boneiru. Oh, bunita. Si. Ma tene Noord Saliña ante otro bario? Rincon. Ah, ok. Rincon, E si. conexion ta Noord Si, Saliña cu Noord Rincon. Saliña, Rincon. Na Rincon bo tin SV La Fama. Mi tabata dies aña presidente, of ta tene presidente, aunke mi a duna stiekem di conoce cu mi lo hala atras, keda komo adviseur i duna un otro un chèns tambe pa krea e esei tambe. Ya kaba mi tin un dos tres bista ku un lo ku por remplasá mi i pa asina mi por focus riba SV Estrellas kual ku mi ta mira ku tin hopi potensial den dje, tantu den direktiva pero tantu komo e hungadónan tambe i e bario. Ya caba hopi cos mi ta teniendo de cos cu hala mi atencion ora ki ta duna un chens. Bo duna, bo ta bay duna un chens na otro hende pa abo por sigui anto un otro hende por crece. Correcto. Ki bunita e cos aki ta. Si, mi ta haña super great pasobra como mi mes persona, ya SV La Fama ey mi a cuminsa na 2016 mi a bira presidente, despues cu mi a yega for di Hulanda, so mi a studia na Hulanda, traha na Hulanda, Despues mi ta tin e di mi ta bin kas bek anto einan mi a join e ekipo anto ya djainan nos a kuminsá ku nos aktividatnan ku tin e parti konekshon konekshon pa ku e bario nos a kuminsá te kuando nos tabata hasi aktonan karikativo fèrf kasnan di personanan ménos rekurso nos a yega di pone papa pasku ta Laga e lus di Pasku bria den bo kas. Kaminda e tempu e tabata na 2017 si mi tin erá desèmber nos a parti 41 regalo pa hóbennan ménos rekurso riba Plaza Commerce. Tambe ta un aktividat ku mi a haña hopi great kon e direktiva i e otro miembronan a tum'é I a yuda huntu ku e sponsornan. Des asina nos tin den e dies añanan ku mi tabata presidente yen aktividat e ekipo a hasi ku den promé hasta nan a bisa ya nos a kohe la fama hasi un tim di konstrukshon ku e gainan ta hasi trabounan konstruktivo pero ora bo wak e totalidat e lokual ku nos ta hasi un sponsor ta keda hopi kontentu Pasobra e lokual ku e ta yuda kuné, e ta ondersteun nos kuné, e ta mira ku nos komo ekipo ta hasi algu bon bèk. Ante ku e tin tur di aber ku, ya, mi ta bisa den Rincon, buiten di Rincon tambe bo ta haña e hende nei, e hendenan ku dor di lokualnan ku bo a mak mei, bo ta haña un, bo tin un, laga nos bisa un Un historia, bo tin un fundeshi ku bo no bo no por skit fo'i dje. Anto e fundeshi ei mi ta mira ku den nos hopi di nan tin e, hopi di nan tin e. Entonces esei ta pone. ku ora un bisa algu e otro ta kuminsá brainstorm ku bo ta yega na e e aktividat. Ku bo ta yega e aktividat manera esun último ku nos ta tin pa ku SV La Fama tabata esun di un di ougùstùs kual ku nos a haña hopi reakshon. Anto esun tabata Maruja Gulu Award. Tabata un en paz descanse un señora ku ami a lanta konosé chikitu den bario Rincon mi sa bai kumpra pan na nan kas nan tabata bende pan dus anto ey mi por sinta papia henter e programa aki pa ku e tempu ey pero tempu ku mi ta bisa komo mucha bo a lanta bo ta bisa no e hende nan aki mi a konosé nan Anto ba bin bek fo'i Hulanda, jammer genoeg nan no tei mas, pero ba tende over di nan. Asina tin mayoria mas ku no tei mas bou di nos, manera bo tin señora Glenda Mercera tambe, tambe ke en pas descanse, tambe ta ta un señora ku mi a yega Hopi kurason pa SV La Fama. Antes ei a pone ku nos a pone nan tur dos su inisialnan riba e dos diferente uniform. Dor ku nos tin 35 plus, plus 50 plus. Esei komo un un danki na e famia. Anto nos a kuminsá awor aki ku Maruja Gulo Award. Ta bai bin mas aktividatnan ku nos a bai nombra esunnan ku no ta ei mas. Pero ta nifica algo pa SV La Fama, nos ta bay pone e actividad cu nos tin na e persona ey su nomber. Ki bunita. Sí, Nos ta dus. bay un beki mas den esey, mas Juist. verdieping. Correcto. Awor ki nos a un tiki interesa, ken ta David Molina? Ken ta David, David David. Molina, con cu bo mir'é na Holandes ta David Molina. Ya, David Molina, mi ta un polis, mi traha riba departamento di recherche Oh, okay. na 2006 mi a bira polis na Amsterdam. Despues ku mi a studia pa radiograaf, parti saka röntgenfoto's den metalsector. Mi a bai skol di docente, mi a studia eigenlijk pa bira docente, pero ya mi ta bisa, ya mi ta papia pasobra ami ta bisa esei tambe tin di haber ku bo fundeshi. Mi mayornan ta tin e masha breed, anto Mi ta tin ku tuma desishon bai traha òf sigui skol. Anto dus mi a tuma desishon di bai traha pa yuda mi mayornan. Anto ya, mi a bira radiograaf na e tempu na Hulanda. Mi tabata saka röntgenfoto's den tekniek. Rònt Hulanda, mi a bai België, tur esei na Duitsland. Saka potret di onderzeebotennan dor ku nan ta traha nan den segmenten, nan ta pega nan na otro. Mi a saka röntgenfoto's, dus hasta tin kolega mes ta bisa mi, Ombo, dikon bo kere traha e trabou ei? Pero e trabou ei ta ta un trabou peligroso tambe pasobra bo ta traha ku radioactieve stoffen. Anto esei dado momento e bedrijf mester ta bai a bai Noorwegen, nan a kumpr'é over ku e personeelnan. Anto ami no kier a bai Noorwegen, so mi tin famia na Noorwegen. Dus mi a kom in een re-integratietraject, esei ta na Hulanda, ku bo ta bai hasi sierto testnan pa pa asina e bisa kua richting bo por bai. Anto ya, mi por a kies pa bai kaba mi skol, mi mi hbo, tempu nan ta mi PTH na Zwolle. Mi no, mi a kies tòg di bai traha, dor ku mi tabata un mini futbòl riba un nivel basta alto, anto Ya, mi ta tin un entrada einan tambe. Anto, ya, achteraf mi topa mi klasgenotennan, nan ta bisa, nan ta tin nan ta ingenieur, nan ta bisa mi, oh bo, mi ta ingenieur, mi ta traha tal tal trabou. Kon ta ku bo? Mi bisa nan mi ta traha recherche. Nan ta keda mane, ha? Bo a traha recherche? Mi bisa nan, bo sa mi a traha recherche, pero mi ta contento paso mi sa di unda mi a bin, mi mayornan ta tin e breed, mi mama a traha na Campbell's, mi tata tabata Carpinté. Anto dado momento mi bisa mi mira mi rumannan, mi tin un ruman ku ta juffrouw skol, dos otro ku tabata polis, un a bai traha den parti maatschappelijk sociaal werk. Mi ta bisa tòg nos kuater a bin a bin tòg goed terecht dankzij nos mayornan. Nan ta tin e breed pero nan a sòru si pa nos pa nos tin e pa nos tin e e fundeshi ku ta ku ta bon. Nan bisa mi bisa tin ora mi ta bisa mi ta tende hopi hende ta papia ku hende si pero e mayornan tin e hopi breed ku nan anto mi ta bisa tin ora e tiki ku bo tin e e wil esei ta konta ke mi e vooral mi mama E bringa ke ke bringa, mi tata tambe bringa pa nos. Anto esei, esei mi ta haña, mi ta haña hopi great. Anto bo ta mir'é tambe awor aki den mi movishonnan. Ke mi hopi hende por bisa tambe den mi movishonnan semper tin un parti soshal karikativo pasobra ami a make mei, ami a make mei anto mi a bisa ya e tempu ei mi ta mira e woki, mi ta mira ku bisiñanan ta biba ku otro manera antes, ta manera mi ta masha bieu pero mi bisa mi wak aña ochenta Mi ta bai konta un pida di di e tempu ei, aña ochenta. Dikon mi ta kont'é? Pasobra tur esakinan tin di aber ku konekshon. Konekshon pa ku bo bario. Dikon mi tin un konekshon ku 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 Rincon? Dikon mi tin un konekshon ku Norte Saliña? Esei tin di aber ku, mi ta konta un historia toevallig, mi e famianan lo bai tende awor ke mi bisa, e mi ta sa esei. Mi mayornan a tempunan ei, tempu di risibimentu. Den Rincon tur hende tin un bijnaam. Ami hopi hende conoce mi como Bagon. Eigenlijk antes ta Bagon Heru, pasobra nos tabata un ninichi. Anto mi tio, mi tin un tio, e tabata automonteur, anto e tabata drecha truck esei. Anto semper e sa bin cu e nikkel, e kogellager, e kogel di nikkel ei. Anto bo ta tin e wega di ninichi bo ta tira den cirkel. Anto ami sa mi ta baki e bagon heru paso ora bo bai ta bao ta bai plama tur kos. Anto mi ta yena mi bleki tempo bo ta bin e bleki Friese vlagnan tur mi ninichinan. Pero ki tabata pasa atrobe dor di mi presentacion Nan nan a bin bisa ku, Hey, wanta, ora bo ba ku e bagon heru ei, bo no bo bo no por kambi'é mesora pa e siguiente sèt. Dus met ander woorden, ora mi ba kuné ta kuné mes mi tin ku tira, moda ku esun ora mi mes esun ku ta bai tira ei e ta rak mi zeker gana e lokual ku mi a a a a saka fe den e e ring. Dus asina e weganan ei e nòmber ta bai sali pasobra tur tur sèt Mi ta ba ku e bagonhero. Einan mes tambe mi ta tin e nòmber hopi bia bo tin un meneer Anthony ta toka den Fuyan Boys anto e ta da e ta kanta anto ora e wak mi e ta bisa e ta na kaminda anto tin hende ta wak mi ta wak ta wak mi nan ta kuminsá hari sin sa e historia. Awe Molina ta bai konta e historia kiko tin tras di Denise ku ta Canta den den Fuyan Boys bisa e ta na caminda. Ki ta pasa? E mi mama, mi mayornan a dicidi, so mi ta verschil, mi di dos ruman, nos ta verschil dos aña. Nan a dicidi di ricibi nos hunto. Anto e tempo ei tur djadumingu bo tin cu bay misa, tur djadumingu prome cu bo ricibi. Cos ta hopi streng, misa tabata yen yen. Un djadumingu nos tabata biba den Cocorobi, Un djadumingu mi ta tin smak di bai misa. Nos a kuminsá, nos a sali si pa bai misa, pero mi ta tin smak, mi a bisa mi ruman Roger, e di dos, mi di kuné, bo sa, mi no ke bai misa awe, mi ta keda chel na bakarei, mi ta traha pan dushi, bo ta tin e libonadanan den bòter bèrdè, pa esunnan di mi generashon ta kòrda e libonada ei. Bo ta tin anto, mi di kuné, bai misa, si pastor puntra una mi ta, bisa pastor kon David ta na kaminda. Dus, asina mi ruman a bai misa, misa yen yen, pastor ta puntra, Roger, unda bo ruman ta? Pastor, David ta na kaminda. Misa sigui, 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 pastor tin bista riba tur e muchanan ku ta risibí, misa ta kaba, Roger, unda David ta? Pastor, Dave ta na kaminda. Dave no a yega misa di ei. Dus e tempu ei mi ta na Bakarei pa esunnan ku konosé Rincon. Di Bakarei bo no ta tin e kasnan tra. Bo por a wak te na e santana di Rincon, e e serito ku tin ei. Mi a mira, promé ku mi ruman mi a mira un señora, tambe defuntu, señora Tina, kasá i Buchitu, ta mama di E rumannan Frans, bo tin Lucille, Leo, Toontje, nan tur ei tabata nos bisiña den Kokorobí. Mi a mira e señora ta kana bin, señora mira mi pari pariba Bakarei, e di ku mi, Mucha, bo no a bai misa awe, pastor ta puntra pa bo. Sigui kana bai. Mi di kuné, no mai, mi bai misa awe. Mi keda einan asin, mi mira mi ruman subi di e seru a bin. Bin asin i tap, mi kumpra mi pan dushi ku mi ku bebe, duna mi ruman. Nos a bai kas. Yega kas, kambia paña, sinta den sala asina aki, mi tata lanta, te koe mi a keda straño, so el a sera e porta di sala, e di ku mi, pero kon a bai na misa awe? Mi a bini, papa, misa ta bon, pastor a papia over di Hesus. Kiko pastor a prediká over di Hesus? Einan el a yami no. Pasobra mi ta sa kiko mi tin ku splika, pasobra ya kaba e bisiña defuntu Tina, en pas deskanse, el a konta mi tata kaba. Anto esei mi ke yega na den bo programa. Pa splika e parti konekshon ku awendia mi ta haña e ta hopi yamber den bario. Pasobra e tempu ei defuntu a bisa mi tata, Ey, bo yu, un yu di bo so a bai misa awey. Dus ora mi tata a overhoor mi den kas, e momento ei ku mi a bisa e pastor a prediká over Hesus, mi haña, mi haña sota. Mi haña sota, pero pa mi ta ta un momento ku te awe mi ta kòrda ku, hey, Esei tabata e momento ku mi tata tende di bisiña ku mi no tabata den misa, anto el a apseptá atendé ku mi mesora. Awendia bo por hasi koi. Awendia si mi yega esei ke bo bisa bo, ey bo yu no tabata den misa òf mi mira bo yu sintá djesunor na pòmpi gasolin, bo ta rabia ku mi. Ki ta interesá bo? Ta bo yu. Anto esei mi ta haña parti bin bèk riba bo bo pregunta parti kondishon, mi ta haña hopi yamer. Awendia nos por bisa hopi ku mundu ta kambia, teknologia, tur esei ta bèrdat, pero si bo bai bèk e kern, esei ami ta haña por bin tantu teknologia, pero e kern ei no por kambia. Òf no ku no por kambia, nos tin ku sòru pa huntu e keda. Anto ta p'esei e e kantá den den Fuyan Boys tin ora dor di Anthony ku e ta na kaminda ta paso Molina no a presentá e dia na misa. Kosnan ku ya bo ta bisa tur tin di haber ku e parti di di paso si e señor no a bisa mi tata ami lo a bisa el gewoon ku ya pastor a prediká over Hesus dat was het. Anto esei mi ta haña mi ta haña great. Mi ta haña great ku ku e tempu ei bo ta tin e konekshon bisiña ku bisiña. Bo ta da un un leermoment pa abo komo Sí, sí, mucha. korekto. Bo bisa mi bai gaña papa pero tòg tin un hende ku ta bisa papa e bèrdat. Juist. Anto esei tabata un momento tambe ku fuera no no dirèkt gaña pero fueramente ku la nos bisa ku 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 ami a siña di dje ta ku hey e señor ei Ounke ke ta bisiña, e tabata kier pa e e muchanan ku ta biba rondó di su kas. Pasobra el a yega bisa mi tata. Pasobra el a yega bisa mi Pasobra tata. por tata un e otro yu ta. Normal ta nan dos ta bai misa. I e señora Algo pas'é. i e señora ta den misa. E ta den misa. Ta dor ku e ta den misa, e ta sa ku e ruman a kontestá ku pastor e ta na kaminda. No, ma e hopi bunita e manera ku bo a argumentá e. Juist. Bo historia, Dus. esei a forma bo. Dus, korekto, korekto. I, i e kosnan ei mi ta bisa, wak, hopi hende ta bisa, bo ta un polis, bo tin un salaris, bo sa kon, pero mi sa, mi ta bin, mi ta bin djaleu, mi sa kiko, kiko e pa esunnan ku ménos rekurso, mi sa kiko i ta. Mi tambe mesun kos. Pasobra I mi ta papi'é, mi no tin bèrgwensa, Mi tampoko. mi mi ta papi'é paso ta kosnan ku mi a biba. Juist. Mi kosnan ku mi a biba, mi tempu ei bijvoorbeeld den mi jeugd, mi bai heel yong mi bai Kòrsou, bo ta tin temporada di huisvesting, no ta tin T-stroom na Boneiru, techniek, mi bai werktuigbouwkunde T-stroom. Ante tempu ta tin un fout a wòrdu hasi achteraf, den sentido ku mi mester lo bai Sint Jozef, pero nan a manda mi Juan Pablo Duarte den den Buena Vista. Anto mi tabata keda na na famia aki na Boneiru bo tin meneer Amado Cicilia, tata di Mauro, Mauro ku Angelica nan wela defuntu, en pas descanse, m'a lanta aserka e señor aki, Rooseveltweg. E tempu ei huisvesting tabata kuatrocientos florin, 325 ta bai pa e gezin, anto 75 tabata pa bo zakgeld. Anto mi por a skohe ku mi ta bai Marchena, stap over ku e Ronschotengat, bai Pos sinku, nèt promé ku Pos sinku, baha kana bai skol. Pero atrobe bo no tin, bo ta bini un gezin, no ta tin masha breed, mi a skohe ku mi tabata kana bai skol. Ke men 45 minüt, 50 minüt kana bai Buena Vista pariba, pa esunnan ku konosé di Rooseveltweg, Blanquiaweg, San Domingoweg, yega Juan Pablo Duarte, nan sa ku ta basta un pida kana. Mi ta kane mainta bai, kane bin puramente pa skapa e e dos busnan. Ke men ta kosnan ku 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 bo lanta bo sa kiko ta nifiká Laat nos bisa ya, mi ta yam'é pobresa, mi ta yam'é gewoon kiko ta nifiká bai òm ku un tiki ku bo tin. E tiki ku bo tin, bai òm kuné i i lucha purba modo di hasiel mas òf hasiel un manera ku bo ta kòm overeind òf kòm doorheen sèg mar. Dus ta p'esei. Bo bunita historia pa komo un hende hòmber, boneriano, rinkonero. Anto kon bo ta konektá tambe ku otro barionan, Noord Saliña. Korekto. Sí, ami no ta sa ku manera ta reshèrshi, dus mi tambe ke ta manera oké. Juist, juist. Juist, dus ya, normal, ya, esei ta mi trabou. Anto ya, de bes en kuando bo ta bisti uniform si, manera un karnaval lo bo por mira mi na uniform, pero mi hopi bia ta na burger, manera nos ta bisa. Pero esei tambe, ya, eigenlijk mi a studia pa e radiograaf vanuit werktuigbouwkunde. Anto mi a bira polis, pero eigenlijk mi mi ofishi ta e e radiograaf saka saka röntgenfoto's den e parti techniek zeg maar. Aunke aunke trabou di polis mi tin binti aña ta hasié, dus tur dia mi ta bai mi trabou met plezier. Esei tambe esei tambe mi ta mi ta bisa hopi biaha tene studiante bisa mi ta bai studia tal. Hopi biaha bo ta bai studi'é, pero gaandeweg destino mes ta hinka bo den e direkshon ku bo mester ta. Dus ta bon ku bo tin e base si, pero uiteindelijk e destino ta hinka bo e desishon, e rumbo ku bo ta bai kue tòg. Pasobra e mihó ta ku bo bo tin plesir den bo trabou. Bo a komprendé? Plezier den bo trabou, anto esei mi ta haña bo tin e juiste baan. Sí, pasobra bo tin pasion p'e, e ta Juist, sinti bo bon. juist, Anto boso juist. ki mi ta haña nechi, mi ta bai bek na e historia ku bo a kaba di konta, e momento ku bo a siña un les, ke men di bo a sali for di misa, Juist. anto bo tata a pak bo an, anto bo a Sí. kon bo bira rishershi. Ja. Esei Ja. ta un konekshon Ja. imagina, bo no ta bai Ja. imagina bo ku bo sa E ta, anto, sí, anto juist. abo ta bai yuda e hendenan ku a hasi malu pa nan bai eigenlijk den bon Juist, ruta bek. juist, juist. I esei tambe wak hopi bia mi ta hou heel kort daarover, vooral parke nos tin un parti komunikasi na trabou, pero mi ta haña hopi hende ta mira polis komo buman. Wak polis, polis hopi bia ami ta bisa polis ta nada otro e persona, personanan ku ta sòru Pa ku e lei ku a wòrdu trahá wòrdu ehekutá. Nada mas, nada ménos. Esei ta nos trabou. Anto, antes ei mi ta spera ku ku e poblashon komprondé esei tambe, pasobra no ta nos a a bedenk e e lei ei. E lei a wòrdu nan a pens'é, a wòrdu deliberá over di dje I el a bira vigente, anto nos ta ehekut'é. Nada mas, nada ménos. Anto, anto bin bèk riba bo e parti ku bo ta menshoná ku ami a mak mei di di misa ku mi ta polis awor aki. Ami ta bisa esei ta esei ta ami ta sòru pa bo ta e persona ku bo ta awendia. E e e parti di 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 laat mi bisa di jeugd bin ariba. Pasobra hopi bia esei ta esei ta e parti. Anto mi ta bisa ya ami ta tin un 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 jeugd great. Natuurlijk, bo ta tin minder momentonan, pero mi ta tin un jeugd great ku mi a bisa, bo esei mi ta mis awendia. Ku ounke ku tur e teknologianan ku tin awor aki, mi ta kere si nos bai bek nos kern i yega na otro, pasobra por ta abo ta un dosente, ami ta polis, e meneer aki ta un konstruktor, nos join otro, nos kada un nos profeshon, nos por yega na algu masha bunita ku ta na bienestar di e hóbennan. Pasobra nan tin ku bin. Bo keda bisa, no, pero e muchanan, mundu a kambia asina. No, no, no. Nos por keda ku nos norma i balornan. Esei nos no tin ku pèrdè. So momento ku bo pèrdè bo norma ku balor, bo nochi paga lus. Bo ta bira un kos ku bo no por, bo no por, bo no por rekonosé bo mes. Bo por rekonosé bo mes bèk. Sigur ku no. Dus, dus. Si mi ta e bunito, so mi sa sigur ku bo lo tin hopi historia mas. Sí. Bo a ègt parti uno, anto mi ta hei asina nechi. Laga nos bai bek ori na lokualnan ku bo a kumsa konta over di e, laga mi speak pasobra mi mes ta algu nobo pa mi ta, over di e Marugia Gulu Awards 2026 ku a tuma lugá un di ougùstùs resientemente e aña aki pa promé bia na Boneiru dor di e organisashon òf e stichting di SV La Fama. Sí. Anto tin ocho persona, mi lo por menshoná su nòmber òf abo lo ke hasi esaki? No por menshoná nòmber, no problema. Mi ta mira ku bosan a saka un par di Ganadó of baluarte, mi no sa mas oro lo mi ke tende riba ki criteria ki criteria ta tin ku bosan a saka nan. Lenny Winklaar, Helving Todé ku Free Cheryl Cicilia, Lourdes Juan Pedro, Juliendrick Clarenda, Karel Boekhout, Raigel Molina, Nina Josefia La Luchadora, i mevrouw Starling. Mi a mira ku tin ocho persona ku a gana e awards aki. Lo por splika kiko e awards aki ta, kon el a. Korekto. Manera mi a bisa na komienso, SV La Fama nos a tin un par di persona, nos tin personanan. Tin ku no tei mas, tin ku tei ainda. Kada aktividat ta bai haña un persona, so nos tin hopi aktividat ku kisas lo mi por kombiná mes ku otro ekipo. Ke bo sta trahando riba mas? Si, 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 ta trahando riba mas. Tiki tiki manera bisa mi ta purba modo di hala un tiki modo mi por konsentrá riba Estrellas. Pero ta bai bin un par di aktividat ku lo bai haña nòmber di otronan. Defuntu Maruja, Maruja Award, dikon? Ta puramente ku den e bestuur hopi bia na sierto aktividatnan, so nos ta hasi aktividat tambe pa e miembronan, anto esei ta hopi importante pa ku konekshon, team building, nos nos ta hasi aktividat pa e hungadónan, anto einan nos a laga e pastor Bak Bat no batisa, in ieder geval bendiciona e dos t-shirtnan cu mi a menciona cu nos a duna na nomber di dos defuntonan. Anto eynan un ruman muhen Jumira Gulu di e defunto Maruja Gulu a duna un speech cu nos a a touch nos. Anto nos di no e e cos aki nos tin bay haci algo cune. Eynan Maruja Gulu mirando cu mi a tende con kico lo haci pa SV La Fama. Aunke ku tur otronan tambe a nifiká riba nan teritorio pa SV La Fama, a bin Maruja Kool, anto nos den bestuur nos a bisa ku e mester ta ocho persona ku aki na Boneiru no tin un status. Ami ta menshoná e palabra status, por ta tin otro nòmber p'e, hou dat ten goede, pero ocho persona ku La nos bisa, so aki nos nos experiencia na Boneiru hopi bia ora un persona wòrdu rekonosé ta nèt esun ke ya kòrta sinta. Anto esun mes ka kobe buraku, pleister, eseinan nan ta lubidá. Ku tur rèspèt, ku tur rèspèt mi no ke wijs hende aan ku nan a Pero mi hasi e aña fout. bunita, pasobra mi tambe a mira mesun kos den sinku añanan aki. Anto ta esei mi ta bisa pa ami tur hende ta wèlkòm, no solamente esnan ku a direkteur òf, pero tambe esnan otro, pasobra nos tur Tin nos mes bo mes a tur hende tin nan propio balor, Korekto. tur hende ta úniko, tur hende Juist. meresé, tur hende ta bon den lokual ku nan ta hasi. Anto Korekto. nos no ta sluit hende uit. Korekto. Anto, anto, anto mi ke djis pone un kanttekening, no dirèkt sluit hende uit, pero mi eksperensha den djes tres añanan ku mi a bin bèk fe Hulanda ta ku ta manera, no ku nan ta sluit nan uit, pero ta manera òf een òf andere manier E nan ki no ta yega riba e podium of lista ku nan mester ta of por ta e e e e e richtlijnnan ku nan tin pa yega na nan lo ta un bepaalde ingestel ku nan no ta yega na nan. Ah, pero bo ta kere ke koki lo ta inkonsiente ku nan esaki ta sosodiendo of? Esei mi no tin mi no tin Niun un idea. vinger riba dje Ami ku mi por tampoco. bisa Ok. ku ta esei ta e motibu. Ok. Anto esei pa pa atrobe Konekshon pa no bai bisa ku ya nan tin nan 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 regla nan richtlijnnan dus het is zo nos di no komo la fama den bestuur nos di hey ban focus riba ocho persona ban kuminsá ku ocho persona nos a aserká e famia Gulu nan a haña un idea super ante ocho persona nos a kuminsá esun promé bo ta tin lo mi kuminsá Si Lenny Winklaar. E señora ki ta un señora Ku ami komo hóben, otro miembronan di SV La Fama a lanta mir'é tabata bari kaya. Ante tempu no tin e mashinnan di ku ta drai bari kaya. Na man e señora ki ta pusha e basora ei, anto no, sorry, rèspèt. Awor ki tambe bo tin bo tin un par di damas tambe ta traha na Selibon, tur rèspèt, hopi grei, hopi grei. Pero e tempu ei e señora ki ta ta, bo bisa e úniko muhé Kal ka bari kaya, bo ta mi tempu nan ta tin e un un garoshi asina aki ku dos drums den dje, skòp e tera benta den drums. E ta un señora fuerte. Si, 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 te ainda. Ku tur rèspèt, Ami ey hopi konosé, grei, pero hopi mi grei. a ni konosé. Ok. No, nos por traha un afsprak pa bo konosé e señora aki, kisas puntr'é kon el a eksperenshá momento ku nos a Aserk'é Great. komo komo team di futbòl nos a breng bo den kontak e Awel, señora pero danki. un señora ku ku un mucha semper mi ta tin bisa oh bo mira ki un señora ta pusha ya e Wow. hala e tera nei great dus e tabata ta den tombola verder bo tin den Rincon bo ta tin un un echtpaar un pareha Helvig ku Fitzgerald Sí. no ta deskonosí di nos pero Kon nan a kom bovenop den e direktiva ta ta ku nos a hasi nos investigashon anto nan a blij ku nan ta un un pleeggezin. Na tur rèspèt na otro pleeggezinnan pa nan no sinti nan pasá. Pero e pleeggezinnan ki nos a haña ku ta meresé e e award dor ku nan ta hopi fanatik. Fanatiek den sentido ku nan ta mira e yunan ei komo nan yu, kual ta hopi great. Esei ta esei ta duna algu di bo komo persona, komo a wòrdu lantá na kas, di kua neishi bo ta bini, ku ounke ku e e mucha ku nan a kria ei sali for e kas, nan ta keda e konekshon kuné dor di pone Bo ta mira riba Facebook, nan ta post momento ku nan tur ta huntu, kual nan ta bisa no, great. E nan ki mester un rekonosementu. Anto, anto, anto esei, esei nos haña great, anto achteraf bo tene de sponsornan tambe, nan ta bisa no, hopi great pasobra nos konosé e e personanan aki, dus hopi great ku bosonan komo ekipo a kis nan. Verder bo tin di Rincon bo tin Mama Lu, nos a mira den boki pueblo Mama Lu, pero su nomber ta Lourdes Juan Pedro, tambe den den dia di Rincon e ta bende su kos dushinan, e ta e ta sponsor organisashonnan fo'i di su mes, ke men hopi hende sa, pero e ta hasié achter de gordijnen i no a vind erg ku mi menshoné paso Esei ta Lourdes. Anto e tabata gusta su bon kuné ku tur esei nanan. Dus esei a pone ku Bon meresé. el a bin dilanti. Sí. Nos ta tin di Rincon tambe Juriendrik Clarenda. Clarenda. Sí, E aha. mi kon vanuit daar a kwam bin bek, a bin blij ku e ta ta e ondernemer mas yong den Rincon. Ku dor a tuma posada para mira over. E ta bezig ku FMK. Dus kosnan positivo Bon. pa jeugd. Juist. Pa jeugd, pa e hobennan. Mira ku hey, tin posibilidat, tin posibilidat si bo mes ke, bo ta yega leu. Esei, esei tabata Paco esun i Rinconnan. Nos a stap over bai Noord-Saliña, nos a kis Karel Boekhout. Dikon Karel? Dor ku atrobe den La Fama bo tin den bestuur vooral miembronan ku a bai skol tempu ku e bus di Rincon bai bai playa. Anto Karel semper Bo ta mira e manera ki tabata kana di A A bai B parti post pa gobierno. Semper na pia. Anto esei nos haña great, nos haña great, anto nos a bisa e tipinan aki ta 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 ehempel kon ounke ku bo bisa ya pero e trabou ta un trabou di nada, nan tabata hasié ku amor, nan tabata hasié ku amor. Bo komprende? Anto nos a bisa E e manera ki ta meresí paso el a hasi e trabou ku amor. El a el a parti e e e e kartanan ei ku amor, anto na pia. Anto anto esei a pone ku nos a nombra Karel Boekhout, anto momento ku nos a entreg'é e premio tambe ku su verhaalnan, su su historianan tambe super great pa tende kon kon el a el a eksperenshá e periodo ei. Dus esei ta ta. Karel Boekhout. Verder. Nina Josefia, Nina Josefia, la sí, luchadora, la luchadora. Tera Kara. E juffrouw aki tambe bin dilanti den grupo, puramente pa con e ta como persona, carnaval bo ta mira e pusha su garoshi cu su yunan, no, respet. Tin hopi, tin hopi mama Nan bisa ku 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 ta den direkshon ei, ku ta bringa pa pa nan yu. Atrobe tatanan no tuma mi na malu, so mi mes ta tata, pero den bida relashon por skeit hende van mekar. Pero komo tata bo tin ku keda sòru pa e yunan. Ounke bo no ta ku mama mas, bo tin ku sòru pa e yunan. Hètsei bo ta tin tempu pa nan un ratu Of bo ta support e mama financieel of bo ta sòru pa tin middelennan pa kisas nan por yega skol. Bo komprende? Pero bo ta asina ku e mama tin ku bringa duru, anto abo ta treat bròdernan na snack, manda old par, black, tur eseinan, anto e yunan mes mama tin ku lucha pa e kos. Anto anto esei a pone ku Ku nos a bin kai riba e e mama e mama outentiko i tambe zijdelings e tata outentiko kual ta Rigel Molina. Ah ya, Rigel bèrdat, Molina. Rigel Molina mi Sí. tin aki nan, bèrdat, sí. Sí, kual kual ku nos a ta un momento atrobe, un momento ku mi a bisa den outo sintá bahando mi yunan mi ta mira e krusa kaya, mi a saka un potrèt di dje Mi a mira e krusa kai anto mi a sa ku bo ten nos a bespreek mi a bisa no e manera aki mester dor ku ta mi mes famia pero buiten of fuera ke ta mi mes famia mi ta haña e lokual ku la mak mei su partner a bai sosega en pas deskanse pero tòg ku el a kue e e voorbeeld di Tata i mama. El a kue ròl ei hopi bon i e famia rondó i dje tambe a dun'é bon sosten. ku nos a bisa i bo mira kiko e mama mes a skibi e anochi di award pa award lesa p'e. No, super great, super great, super great. Anto esei a pone ku ku el a bira tata ehemplar dor ku tin e tata nei. Un ta eso tin hopi dje tata nei, solamente nan no ta Wòrdu pone den den publisidat. Hopi bia tata ta ta wòrdu papia malu di tata, Semper. pero tin Pero tata. tin e situashon tambe ferfelu ku ami Juist, sa di dje juist, ku hopi juist, ferfelu ku e juist, tatanan juist. ta heni chèns Juist. òf muchanan ta lanta kontra mam kontra nan tata pasobra e Juist. mama no gusta e Juist. tata en ke petin òf e tatanan bai Juist. lucha den Juist. korte. Na Juist. hopi Tin hopi, situashonnan tin hopi tin, situashon, tin hopi sí. situashon i ami Pero no ta bunita sí pa tin un Juist. situashon asina ki ku bo Korekto. pareha muri bai laga bo anto Korekto, abo ta e korekto. voorbeeld bo tuma e responsabilidat di mama i tata hopi great. Juist. Dus Sí, di yo ta asina bringa bo nada kontra bo, No, bo no. e amor, konekshon. Juist. Antes e ta ta un punto ku nos a bisa ku hey, e ta e ta bai bin dilanti pa asina el haña e Maruja Golo Award. Great. Maar, Anto nos sí. tin un laatste ta mevrouw Sí. Starling. Sí, mevrouw, juffrouw Sterling. Sterling. Anto esei tambe a bin dilanti. E juffrouw aki ta juffrouw ku ta sinta na toevongstor. Djasabra asina aki bende su kos dushinan, su juicenan, keseinan. Un juffrouw ku ta bai skol, na skol E ta, kon ta bisa, e ta traha, den kaso ki bende su kosnan, pa yuda na kas. Antes ei nos a haña ègt un un bon voorbeeld pa voorbeeld pa otro leeftijdgenotennan mira ku hey, bo por bo por traha na skol tambe, yuda na kas, pero yuda pa bo tambe bai dilanti. Esta bunita. Ke men, ke men, anto mester un trabou fiho, e por un trabou den kaso ki e juice, e e e bolo di wortel, tur eseinan super great. Dus esei a pone ku ku el a el a bir'ele ku nos a nos a nominé komo komo bestuur. Dus Tremendo! ocho ocho persona kada un na nan lugá Sí. i i den kombersashon ku e famia Gulu mes tambe Nan haña hopi bon reakshon. Nos mes haña hopi bon reakshon. Anto esun mas great ku mi haña ta ku ta tin un sponsor ku a yuda nos, òf in ieder geval bo ta bisa bo sa e e e punto ku mi haña great den e award aki e tabata chikitu pero el a touch enenan. E di ku mi momento ku bo mira e na bira emoshonal, ami komo sponsor ta haña great pasobra mi ta bisa E actividad, aunke con chikita ta, el a touch e hende. Ante esei ta e balor. Juist. Pasobra bo wordo mira, bo wordo scucha, bo wordo balora. Correcto. Ami mes biba bo tenda, mi ta bisa e un emocion asina grandi pa bo mustra un hende cu nos ta wak bo. Juist. Bo t'ei. Juist. Si. Y bo ta ripara esei tambe ora nos a yega na e personanan pa evita nan. Wow. Dus, dus, Na na mes mane- bo kabi kere mane, huh? Sí, ta tin Kon un, por ta? juist, ta tin un mes a bisa mi, danki, danki ku boso kòrda riba mi. Anto esei mi ta haña, mi ta haña great, mi ta haña great. Anto esei, esei ta e parti ku komo, komo, komo organisashon bo ta bisa, hey, esaki nan ta parti ku mi ta spera ku mas organisashon, mas ekiponan por hasi tipo di Actividad asina cu ta conecta bo bario, den caso aki nos a conecta Rincon, Norte Saliña, Tera Cora, nos a conecta tur ey hunto, so si bo ripara bon tin tempo ta tin di Tera Cora bin Rincon, di Norte Saliña bin Rincon, di Rincon bay Norte Saliña, di Rincon bay Tera Cora, uiteindelijk nos tur Tin bo bai wak nos rais, e raisnan ta touch Sí. e barionan. Esta Dus, dus bunita. esei tin e achterliggende. Ey, hopi bon Sí, iniciativa. sí, sí. Echt, e di mi Sigur, kere sigur. un di augustus tabata asina special. Na Juist. unda el a tuma luga? El a tuma luga toevallig riba Carme Gulu, pleintje Carme Gulu na Cocari, Ok. cual ta mama di, mama difunto tambe, que en paz descanse, di e difunto Esta Maruja Gulu. bunita. Dus no tin mas mihon Ta bisa hende bisa, manera nos a papia ayera nochi, Sí. ora ta bon bezig ku kos bon, e bon ta bin serka bo. Outomátikamente. Ke men, e lokual ku no tabata posibel, ta bira Posibel. posibel momento Anto pasobra. esei ta bunita, no? Ora bo tin bo mindset. Juist. Sí, anto Juist. kon unda abo ta saka tur e energia e motivashon? Bo sa, pasobra ya, nan ta puntra mi, bo tin dos vereniging awor aki, ami ta Esa energia bo ta sak'é dor di e lokual ku bo ta duna. Bo ta haña na bendishon bèk. Ami tur dia mi ta lanta mainta wak mi den spil mi ta bisa, Dios danki pa un dia mas nos ta bai p'e. Anto esei mi ta bisa mi ta hopi agradesido na dje i e bestuur tambe ku ta huntu ku mi tambe ta un par hopi fanatik ku ku mi ta bisa no great great ku bo ta topa e hendenan aki paso huntu. Nos ta bai hasi kosnan great. Pasobra ta esei te. Bida ta asina. Nos tin ku stòp di bringa otro, ban wak kiko nos por saka dje dia. Anto esei mi kere si nos tur aki na Boneiru pensa asina ei, nos ei hopi leu. Sigur sigur. Mi ta kere mi asina kontento di tende tantu kos positivo asina. Mi sa ku eifonan tin hopi hende mas ku ta bon bezig manera abo. Abo mi ta bezig ku asina tantu kos, asina bon, anto e energia, e bendishon, anto asina bo por sigui bo dia tur dia di nobo. Anto esun ku mi a gusta hoy ku mi a bati man ta ora bo di despil. Bo ta wak bo mes despil i bo ta yama Dios danki pa un dia nobo. Sigur sigur. Kada dia ku e wowo e habri, yam'el e danki. Yam'el e danki ku e wowo e a habri ku bo bai bek, bai un dia nobo. Sigur sigur di manera bo ta bisa na Boneiru tin hopi hende ta hasi e trabou aki i lo ta great ku kisas e instansianan ku ta tende nos awor aki kisas por join otro pone un dia fuera ku bo tin e dia di bijvoorbeeld bo tin di bon doet pero pone un dia pa e boluntarionan. Sí, pasobra nan tambe meresé. Tur hende di kada sekshon topa otro un kaminda. Deel ervaringnan ku otro. Pasobra tin hopi hende, si bo mira bon, si mi papia di futbòl mes, tin hopi coachnan ku ta sali fe nan kas, ku ora bo no ta laga nan gezin atras. Esei mi sa hopi bia bo mester tin un sterk gezin atras, kual mi ta bisa mi señora mes, mi hopi kontentu kuné, pasobra e tambe ta komprendé. Ki ora mi mes ta bis'é, amo, bo sa, mi ta stòp. E bisa mi no, no stop. Paso e grupo ku bo ta den, e gruponan ku bo ta den, e koi ta boso tin manera un aantrekkingskracht. Anto e aantrekkingskracht ei bo no por pèrdè. Anto. Anto? Dus, dus dat is het. Dus. No, mi ta bisa e koi di bèrdat paso mi mes tambe un voorbeeld, bo ta bai softball, nos tambe tin nos coach, mi kasá. Nos ta bai, nos tur ta bezig, bo sa ora ta bai, bo ta yega kas anochi, bo sa, bo ta yega bo ta dal bo baño, siguiente dia bo tin bo otro compromisonan, ki men bo ta bo ta ègt duna na otronan pa huntu nos por forma algu, bo ta bringa kontra soledat, pa bo ta bo so, ku tur eseinan bo a yuda hendenan bin reuni huntu, anto ki bunita ta pa bo buta un hende den su forsa. Juist, korekto. Yuda forma e persona ei. Prefer un persona ei kere den su mes. Korekto. P'e motivashon di su bida. Juist. Si esei ta e motor pa kumsa na bo mes. Sigur, sigur. No, mi tin hopi rèspèt pa bo ku bo kasá ku bo gezin tambe. Si, sigur, sigur. I, i un trabou tremendo. Mi ta blij ku nan. Anto mi ta bisa ku, ku Ya, dor di nan bo ta haña e forsa ku bo por sigui tambe. Pasobra e trabou aki huntu ku e otro miembronan di bestuur tambe i e hungadónan tambe, bo no ta, bo no ta, kon nan ta bisa, bo no ta haña e pagá. E lokual ku bo ta hasi, bo no ta haña e pagá, bo no por paga e kos ei. Pero mi ta bisa e bendishon ku bo ta haña, bo ta haña den bendishon, bo ta haña den posibilidatnan, den tur sorti manera bo ta haña el. Sigur, sigur. Oh, esei a bunita potencia, pasobra ta un bèrdat. Sigur, sigur. Bo lanta, bo bisa tur kos a keda bai bon. Sí. Sí, anto ora kos bai malu, bo siña, ah, e kos a bai malu awe, nos ta hasié, nos ta purba di hasié bon. Korekto. Mañan òf e dia ei mes. Dus bo asina den un positivo. Juist. Sigur, sigur. Un manera tremendo. Sigur, sigur. Anto ke mende hoki manera tin diestres aña bèk. Sí, Na kas. na kas. Anto kuantu aña bo keda afó? Hulanda mi biba ongeveer diesnuebe aña. Ah, Mi biba ok. diesnuebe aña, pero Ei ta hopi. e diesnuebe aña Hulanda promé ke esei mi biba na Kòrsou Te tambe. koe mi ta ke puntra Pa ta kuantu ku mi aña na. Sí, awor ke mi ta ei ègt diesdos aña. Ah, Diesdos pero na aña. Kòrsou tambe kuantu aña? Kòrsou mi biba kuater aña ongeveer bai mekar. Ah, ke men Sí. eigenlijk bo keda binti i piko Sí. aña pafó di Boneiru. Pero tin un pregunta, mi ta puntra ken meneer su ta duda? Mi tata, Francisco Eddy Molina. Sí. Ok. Esun ku a yama hoy. Sí, E meneer su tata. Mi tata, mi tata ta Francisco Eddy Molina. Bai bek mama defuntu, mi wela defuntu Andrea. Ah, bo mama tambe fayese? No, no. Ah. Mi, mi wela defuntu. Ah, wela. Mi wela defuntu, Andrea Cecilia, ta bini Noord Saliña. Dus mi wela a casa cu mi welo, asina ta bay Rincon. Pero, pero mi tata ta echt, su mama ta bin for di Saliña, anto awor cu mi ta na Estrellas, mi ta conociendo basta famia. Den Noord Saliña? Den Noord Saliña. Ah, Cual ta. cu hendenan cu mi a mira, cu nunca mi ta sa cu ta ta mi famia. Wow. Si. Ami tambe tin hopi famia den Noord Si. Saliña tambe. Juist. Ok, oyente, bon tardi, bo ta den sintonia. Bon tardi. Señor Alipio, bon tardi. treno, anto esnan mas ku mi a gosa to, kaminda esun di Lenny. Esun di Lenny kaminda e tempu ku Lenny a bin traha, mi mes tabata su hefe. Wow. Dia ku leye prome prome dianan di e e. E mucha ki lo bai wanta, e ta pa un di hende muhé ku a hasi e trabou na Boneiru. Segun dia ta dia ta bai, dia ta bai, mi a mira e ta bai bon i te dia djawe mi a sigui apresiá Leandiki pa e lokualnan ku el a hasi na su trabou i pa Boneiru en general. Danki i sigui ku e trabou ai. Danki Alipio. Leuk. Ah, pa Sí. hopi bin bij Alipio Gulu? Eh, sí. Eh, meneer kon ga voetbal. Voetbal, sí. Ah, Juventus. Ah, oké. Sí. No, sumamente danki Alipio pa e reaccion y manera manera um, mensen mira ku un señora echt hopi hopi respet be. Great. Y asina nos tin ya, nos tin mas actividadnan ku mas hende ku ta Patras ta nifiká algu ta bai bin dilanti. Ku nan ta bisa, ah, so nan, kon ku bira ta nan a sòru pa e Boneiru por a sigui desaroyá tambe. Pasobra si e nan aki no ta tei, e trabou no lo wòrdu hasi. Nan di esei, esei mi ta bisa hopi bia, nos mester tin, ounke ken e persona ta, nos mester tin rèspèt p'e pa e trabou ke ta hasi. Pasobra si e no hasié, e no ta wòrdu hasi. Dus, no, sumamente great. Wow. No, mi ta suma, sumamente orguyoso tambe di bo, paso di tur hende, pero special tambe di abo, paso mi ta bisa, bo a bai afó, bo a bai lucha, bo a bai Kòrsou, bo a bai Hulanda, bo a bin kas bèk, anto bo a bin pone hendenan bèk den nan forsa, bo a bin konektá bario tras bario, awor bo ta bisa tambe ku bo tin hopi famia den Noord Saliña, bo a kuminsá konosé hopi awor aki di parti di bo Tata. Dus ei tambe ta algo hopi bunita pasobra bo bisa Boneiru asina chikito anto bo kere ku bo konosé tur bo famianan pero despues bo a konosé mas i mas. Dus mi ta hopi kontento ku bo a ègt ta. I i mi ta haña mi ta haña great di ku nan ta yega serka ta bisa mi ku hey bo sa ku mi ta primo prima di bo tata ku mi ta bisa nan ey bo sa ki mi ta kere nos tin pone un family day pa asina bo wak atrobe e reis kon e konekshon ta. Tur eseinan dus. Sí, hopi No, interesante. sumamente, sumamente great, sumamente great y mi ta, mi ta, ya, pa mi, ta mi prome aña awor aki, oktober aña pasa mi a join Estrella, mi bira voorzitter. Pa mi tambe ta hopi ta wak kon e movicionnan ta pa ku FFB, e kon e tur e kosnan ta draai den den honor, pero uiteindelijk mi kere tur kos a bai na nan plek, pasobra ei tambe mi tin un bestuur di ledennan yong, Hopi, hopi ambitsi ku mi ta bisa tiki tiki nos ta bai siña konosé otro i asina bai sòru pa pa kosnan pa kosnan grandi. Pasobra ya hopi biaha bo tene di Noord Saliña esei gainan ta kai nan kriminal ku tur eseinan. No, hopi Ami biaha jammer. eksperensha, ami eksperensha ta ku ora bo hinka un hende den un huki anto Ku bo no dun'é chèns, Ku e e ta ta bai hasi algo rebeldiá. sea. E ta bai Ex. rebeldiá. Ta bèrdat. Paso. Oyente bo ta den, dispensa. Oyente bo ta den sintonia. Nos tin un par di minüt so, pasobra nos Hansi, ta bon seki. tardi. Bisa Bon numa, tardi, bon Nadi. Bon tardi. tardi, David, Shahaira, Ha, Shahaira, ta Cecilia Shahaira. Figaroa, Rincon, Yu y Gacha. Ey, bon David tardi. ta, um, David, fiel cliente, e ta un hende cu ta steun semper, semper cu mi a bende repa, el a yuda. Mi a mira su trabounan, hopi bon trabou. David, nos tin mester di hendenan manera bos den. Nos sa ku bo rais di parti di di oma ta den tambe den parti Noord Saliña, pero kora Rincon mi ta kere ku den momento ki teina bo ta yòn den bo forsa, mester di un tipo di un plataforma den Rincon kaminda hendenan ku di bon boluntat ku ke lanta pa lanta den e pueblo ei. Estando ku bo ta hasiendo algu pa Boneiru, pero mi no sa kiko mas bo por tin pa ofresé Rincon, pero mi ta kere firmemente ku mester bin un plataforma pa Rincon pa asina nos mira e desaroyo di Rincon kana pa dilanti. Ya, éksito, sigui dal bai, nos hendenan kon duru nan a traha, semper nan a traha, nos grainan nos a mira nan traha i nos no ta bèk atras fásil. Dus hopi great, Dios benshoná bosan. Danki igualmente Shaira. Danki, danki Shaira. Sí, sí, ya, e parti plataforma, Rincon tin un plataforma, si mi kier a Mizaida Yanga ta e presidente di dje, pero ya, ami ta ei, manera mi a bisa, si mi duna advis, mi mi no por splits mi mes. No. Dus mi no por duna advis si, pasobra atrobe manera mi ta bisa e parti Noord Saliña, dikon? Pasobra hopi bia bo ta tene sierto reakshonnan dje bario, pero uiteindelijk si bo mira. Hopi bia dor di e reakshon ei bo ta hinka un hende den un bepaalde hoek. Anto si bo no duna e posibilidat pa e por sali for den e hoek ei, un hende ta rebeldiá. Exactamente. Dus bo a komprendé? Dus anto ku e ku e bestuur ku mi ta mira aki i kon mi a mira laatst ei nos a bai Aruba ku yudansa di e sponsornan i tambe di e miembronan mes tambe, so nos a tin un par di fundraising, bo mira kon e e hungadónan aki a a a ontwikkel kon nan a a a pasa e weekend in Aruba, contribuí na e benefietwedstrijd ku nos a hunga pa Special Olympics Aruba pa nan por a rekoudá fondo. Mi ta bisa no, pètje af, e gainan aki a haña rèspèt di mi, anto ku e bestuur aki mi ta willing di bai bringa pa nan, pasobra mi ke mira nan nan sigui krese den lokual ku nan laga ami mira na Aruba. Esei mi gaña bo hopi hopi rèspèt pa e ekipo ei. Sí. No, mi a hopi kontentu pa tende tur es e situashonnan e ku ta kanando, ku bo ta bezig kuné, ku bo a yuda Rincon, ku bo ta sigui ku Noord Saliña. Bo rekonosé den tera kòrá nifiká ku a habrí pa un i tur, anto esei ta algu hopi hopi importante. Anto mi ta ke bisa sigui asina ku e bon trabou, anto Dios lo sigui bendishoná bo tambe, sigur sigur, pa tur e trabounan ku bo a bisa. Anto mi ta haña bunita ku bo a mira ken ta wòrdu botá den hoki, ken no, anto kon pa pak esaki an, bèrdat? Paso ta bèrdat inkonsientemente tin ora bo botando tur hende den hoki kaminda ku nos bin huntu nos ta logra hopi mas. Dus mi ta kere kaminda ku nos duna otro forsa. Nos ta, anto tin hopi tipo di orguyo. Nos ta orguyoso boneriano, un beki ta dia di Boneiru, ke men significa Tera Kòrá, Noord Saliña, Antriol, Nikiboko, Yudami, Rincon, Rincon, tin Ambuana. Ambuana, ku tur e barionan ei, nos tur a konektá na otro, nos tur a unu, mi ta sinti ku ta tin. Tin cambionan radical ta tumando lugar, anto mi ta sinti cu esaki lo bay sigui te take over, cu aki bounan tambe, despues e dia di Boneiru ey anto cu e dia di canto canta bo Boneiru cu tur esey nan bay bira algo tremendo, caminda nos tur a bin hunto, anto laga e pasado ey patras, e generacion bieu, e no ta facil, pero mi kere si Nos sigui dal e stapnan manera abo ta dal, manera ami ta dal, manera Boris ta dal, manera tur hende ta dal, mi sa sigur sigur ku nos lo logra. Pasobra awor ku nos a kuminsá sali fo'i den nos, bo sa manera e skelpchi, bo den un skelpchi, anto awor ku nos a sali saliendo tiki tiki. I riba e parti ku bo ta bin bisa bin huntu, bin huntu ku e vibrashon positivo tambe. Exactamente. Pasobra Boneiru semper tabata den himno, nan ta kant'é e humildat ei. Dus esei nos tin ku wak pa nos no pèrdié. Anto esei ta e parti ku mi ta bisa bo kern E ta bo parti bo norma i balor, esei bo tin wak pa bo no pèrdè. No ta pa soportá den banda ki tin sèrto kos nan ta sosodé, sèrto influenshanan djafó nos tin ku bai kambia. No, laga nos keda ku nos ku nos Hankrá norma, nos tené. nos norma i balor, nos ta yega hopi leu. Sí, pa nos un pèrdè nos Boneiru cha. Sigur, sigur. Sí. Danki Mi ta pa bo ke tempu. bisa bo, sí, mi ta ke bisa bo ta ke bisa algu na e pueblo. Bon ya, loke mi por bisa e pueblo, sigui lucha, ban uni, yuda otro, no hinka otro den un huki, no bringa otro, Si esei tambe tin bringamentu pa posishon, no, si abo ta bon den e kos, dun'é un chèns. No bring'é pa lokual ke ta òf ke sa. Bonito. Bon? Spero ku bosnan tur a kome, wèrkse. Danki pa tete awe trobe ku bosnan den bosnan programa, nos programa Biba den Union. David, danki ku bo ta esei ku nos. Ok, felis atardi. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá, Hospital, Prizòn i Santana. Na hospital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai, pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá, hospital, prizòn i santana. Na.